Hiche case chungchang a hi natna nei nei a, hina nei nei kha ahilou le, chomkhat na neocha jong le hetna lungthim a tha nei a, ei khat na le. Lai mun a kon a, ahinkho hung potdoh na lou ding tin nang nei taopi tong. Tichun hoisel in lungthim lungna vahsel in khat bou nang phatecha. Natna ahilou le aman asei banga hi phatecha theng mong mong hile Pathen nangman jicha insung ahilou le, houbung sung ahilou le, ahinkho phat chomcha hi nangman phat napeh kit ding tin nang taopi uvin nang. Gal kipatna patna, lai a min melcha kham jong kihilou min, ahivanga lungthah tan tun jong le, koima chan jong, osia jong chu ta le, chan gei ham khat na jong, ahilou le, ti ham khat na jong chu, kiningsuhna behseh chu, ani mo lunggel gel u hen nang le, ichan gei jong chu, potdoh thei lou mo hi, Pathen in ipanpi dan dan u chu, keiho chu, aboi lai a pat na jong, tuni chan gei a hi, Pathen in, keiho hi, pum ven a iven mong mong u chu, keiho hi, Pathen jal a hi chu, ta hi, kine khom, kichem khom, kilum khom, kitou khom, hitia hi kikhatna, eiho jong hi ahempi na ga kikhom. Nangin, na case chungchang chu na, taona na ngaichat pa chu hin sei le, mipi masanga sei mong mong khun na, mi 5000, 10000 lang kikah a sei tabang khun sei le chun na. Tua chu, Mangboi ta chu kan ngaichat pen chun na. Tua hi case ho hi kum 2 val lang, kum 16 lang a kim jou a. Convict an khat u a. Hiche jou a hi tua hi kum 2 val jen pi hi case hi High Court na che lou a pending a um hi ana. Hia chu tua hi veikhat September date 10 a chu Pathen lungset jal a, no, taona jal a. September date 10 a chu, case chu High Court na admit ibolpeh uva hiche case a che khat, che le ding a um hita na. Che le thei ta tua chu thupi pen chu iti chan ahung khat thei lou a chu case an bol pan ding kipa um a um ahivanga chu. Case hi ajou le thutah thudih a an bol lou dem an suhkon kit ding ham ti hi mi min ana. Ta chu, taona chu ta chu, ngaichat pi pen chu, mi jouse bol thei Pathen koma. Taonan ahung lhung ding date October 14 a hi. Cha hi final hearing um ding ahi ta ukil pa chun ahin sei ana. Ukil pa chun eiho langa chun nikhat na jong kichai ding ahi. Ima jong sei ding umlou chu ta le, nikhat na kichai ding ahin. Amahon CBI ho, adang dang hon phat nan thum be diu ham, ipi ti na mang kihepoi e. Hitabang condition chun um tai ti a. Hia chu tua hi akingaicha pen chu. Mi jouse case chu adih dih lou jong, akoi jong nahon jong, akoi jong. Hia chu kei jong le, abol hon, asuhkon tete khat u a chan gei dinmun khat isah u a. Ta chu, mi min a kisuna ding umlou, bol thei umlou, imacha um talou a. Ta chu, Pathen koma thutah thudih a pat kei chan. Hoisel a adih tah a, amahon case ahina bang tah a, ahin chai thei a, ahina bang tah a adih chan a ahin bol theina ding chun, ta chu taona ka ngaichat hi ana. Chutah le, houbung sung hen nang insung maicham nang hilai jong le, nani nangman hetsah ding thei, nei hetsah nang taona thei, hetsah thei jong nei khat nang. Tua chu kingaicha pen chu, taona point jong chu, thingpan a kasei banga chu, tua hi akingaicha hi, adang hilou chu. Thil hi taona chu point chu ihet lou le, phatecha kitao thei lou ahi na. Thil dang dang in mi phamo, mi jong, mi jer, ahilou le, thil hing la le, hanang jong le. Hiche case chungchang imacha, ihet nailou, ithipmo nau le, imacha, eiho, ihinau, inatnau, imacha umlou ahi. Hia chu, ipi chu hanang jong le. Hiche case a, taona dingdol chu. Hiche chungchang a hi, hina, natna, ahilou le, aman asei banga hi, phatecha theng mong mong hile, Pathen, nangman, jicha, insung ahilou le, houbung sung ahilou le, ahinkho phat chomcha hi nangman, phat napeh kit ding tin nang taopeh uvin nang. Ahivanga, ti, itam khat na tabanga hi, aman, hiche case chungchang a hi natna nei nei a, hina nei nei kha ahilou le, itam khat na neocha jong le hetna lungthim a tha nei a, ei khat na le. Lai mun a kon a, ahinkho hung potdoh na lou ding tin nang nei taopi tong. Tichun hoisel in lungthim lungna vahsel in khat bou nang phatecha, hia chu, kasei banga chu, abal jong, asei jong kihilou a. Mi min jat kisei nang jong le theilou a. Pathen hetsoh kei, Pathen mai, Pathen angsung le Pathen mai a chu eiho kisei theilou chu. Khat khat jong lou chu, Pathen mai chu, ipi ham, Pathen hetsoh kei a. Hia chu, mihem chu, mihem a Pathen chu, gin ding kichat ding dol pen, aman hetsoh kei a, tichun phatecha. Oh. Chule min het nom kit ding khat hi tua hi, nangho sector la chu eimi 20 val bep nam dan ham, ijat mong mong nam bai? Eiho hi mi 33 kani um uva, veikhat lah a chu mi nga potna, tua hi 28 ka um u chu, eimi sese. 28 nam na. 28 ka um tau chu. Keiho, kabon chu ding, Pathen lungset jal a keiho hi Pathen in eivet mong mong, gal kipatna patna, hilai a min melcha kham jong kihilou min, ima, ahivanga lungthah tan tun jong le, koima chan jong, osia jong chu ta le, chan gei ham khat nang, ahilou le, ti ham khat nang chu, kiningsuhna behseh chu, ani mo lunggel gel u hen nang le, hichan gei jong chu apodoh thei lou mo hi, Pathen in eipanpi dan dan u chu keiho chu, aboi lai a pat nang, tuni chan gei a hi, Pathen in, keiho hi, pum ven a iven mong mong u chu keiho hi, Pathen jal a hi chu, tai, kine khom, kichem khom, kilum khom, kitou khom, hitai kikhatna, eiho joh hi, ahempi na ga kikhom kit ji a kho le, eiho joh hi. Tabang dinmun chu hin tin Pathen in eiumpi dan dan ho chu chu hi, naote ho, ahilou le umbompi ho jong hedoh ji lou a kah le, ama, ama. Tam khat. Mak jong chu, hita chu na um khom uva khat Pathen thu ho a jong phat ho la jin aman. Ama jong hi boi jeng a. Aboi phat le, aban ban a mo boi boi jeng a insung jong. Ama sopi ho le. Loinu te insung la jong kihethem lou tabang in, ai khat ni ta ama jong lhuh sa leu ai khat na. Ama jong akah la su asei to toipi to, bang si su ama jong hi. Boi tho chu ama jong. Doulal ji tho ve to. Ajeh chu ama chunga thil eiho a chu ahile kun idon lou mo ngu ya na. Nge, nge. Ama vei thum lang, vei thum lang release sung ta chang, case pam khat ahilou le pam khat an sei be va gate jong phalou va, an nung sol ji ji ho jong igel a le pon vang chu mai. Burmese detention a ho jong chun na. Foreign detention a ho jong chun in kul kul ji va pam langa in pi kibol thei lou na. Tu le la kila tun ha jong lou, taona tei lou a upai kanei ta he na. Kei tiang tin la di he kati tin. Ai jong te, aphai. Double tarik 14 le hin. Final hearing um di a, cha ding a chun, tiang le, alolhin theina ding, chuta le, chuta thu di a, thu an ten theina diuvin. Pathen ang chunga hatah in chu ka ngaichat pi pen, houbung sung hen nang, tangval a hen nang, chu kital insung maicham. Ahilou le, ijong le, chuchu taona, ahilou le, eiho taona mol ho, ahilou le, ipa, taona group ho jong nei jong tampi um dan hi ana. In kihet lou. Hia chu, chuta le, hiti kisei le min mosah di hi a. Tua hi, akhon ni le Pathen tilou upai umlou hi a. Pathen mi mong mong, lhagao mi mong mong kingaichat ta chu. Adang no chu, jao le nop mosah di hi a, ti khat na lou a. Lhagao mi mong mong in, Pathen mi mong mong in, Pathen kicha tao a le, ti jong le lolhing di ti hi. Kinepna chu, hia chu lhagao mi kui kui hi a mampi ti am ti hoi. Ka hol ji a, mon taopi na diu a na. Koima jouse kichon jou lou a jong le YouTube video a pat in na. Nge, nge, nge. Ai cha ku na na nai khohsah ho hung kimu ji. Hai nge, nge, nge. Pi pi han nang jong di chun. Keihon jong gam le nam a di han nang sopi ho. Thingnoi chungnoi di han nang, ipi di han nang society u lamkai di ho jong le. Keihon jong, ani ni a prayer point chu nang nani het di hi ana. Monday in tha sei kit la. Monday ni hi orphan and widow a chaga. Chuta le meithai te ho di hi a. Tuesday ni chu le missionary evangelist ho di hi a. Chuta le Wednesday chu hi le keiho banga jail um te ho, prisoner te ho na. Chukit le Thursday chu le khamna thei a in khomang ho drug users ho di hi a na. Friday chu hi le kithopi ding neilou, helpless and disabled ho ding na. Saturday chu hi le hospitalized adammo ho, hospitalized ho di hi a. Sunday chu hi le worldwide leader, lamkai ho jouse dinga taona ta chi khat hi a. Chu hin tin, keihon jong adang la, athupi pen vang chu a, vanga mihem kampau a dinga chu bol thei imacha um poi. Taona beh ang ti ve vang chu taona chu thupi pen ja, chu taona chu kahin bol bol jeng chu. No ja. Lung neo lou be. Tuni hung vil ve na ti pen chu koi ho tai Rongmei ho na ti. Tuni chu Langol a, Mao Paomei ho na. Mao Paomei Baptist Church mo Langol a ho chun. Tuni a chu visit hung bol o chu. Jail SP hi thinglhang mi nalai, Meitei an ta. I sopi ho Muslim ho khat ita chu. Oh, koi pen hai. Amin chu ipi ta mu ka den, ka ga hi. Ipi as, ka ga hi. A pho he. Tangkhul ho na. Tangkhul hilou, Muslim, Muslim, Pangal ho. Muslim, oh, Pangal ho na. Oh. Ka chai la pa tho na ve. Aman jong ho la bi ho chu, a thet di lou chu, ta chu mai ho, nu pi na chu, chu ta le. Amahon jong, i be te ho, i be te ho ka te. Ngalpeng ho, Khamul hon jong, amahon jong, i rai ni ni le hin, amahon jong, i ho, Houin kaina ho, church a chu amahon jong, amahon jong, iti sei da, namaz, ipi, amahon Pathen hou jiu chu amahon jong. Henge bang boi, ipi pi na jong le, na pi jong le, no hung pan na jal a, no taona jal chu ta le ipi pi na jong le, sopi u naote ho. Koma taona nang pi na jong, nang a kona chun kam jong le, min, in kithopi theina diu, taona hatah a hung pan theina diuvin, ani the jal a ong. He, he, he. Bol, bol. Damsel. Ole la, ole la. Henge, ka koi ole ong. He, he. Damsel mangpha u te, mangpha u te. Achaina keiya kahin seinom chu ahile, hiche video ve ho jousen thutah hung kiphondoh ding idei uva le, hiche video hi share jong bol son son u hitin, chujongle hiche channel subscribe bol u hite, hiche a kona thil hung kilhau ho imu jing na thei ding uvin, chujongle hiche channel hi support hetnan like jong bol u hitin, chujongle hitobang thutah ho hi isei son son, ihop son son uva le igamsung uva kikhel hung um intin, chujongle machalna ilam jouse a inei diu hi.